ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። Shalom, Guds församling, Guds nåd vare med er alla. ሎሚ ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንግሆ ንግሆ ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ሒዝናልኩም ንመጽእ፣ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med det programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ምስጢራዊ ህይወት ብምስጢራዊ ቋንቋ እዩ ዝንበር ዝብል እዩ። Och dagens ord det är det hemlighetsfulla livet levs med det hemlighetsfulla språket. መጽሓፍ ቅዱስ ምስጢር እንዳበለ ዝጽውዖም ነገራት ኣለዉ። Det finns vissa saker som Guds ord förklarar det som hemlighetsfulla. ንኣብነት ኣነን ንስኹምን ሕጂ ንነብረሉ ዘለና ህይወት ንተፈጥሮኣዊ ኣእምሮ ምስጢር እዩ። Exempel, det livet jag och du lever nu är för sinnet hemlighetsfull, det är mysteriskt. ንብዩኒቨርሲቲ ኣእምሮኡ ብዙሕ ፍልጠት ዝኻዕበተ ሰብ ንዕኡ እውን ምስጢር እዩ። Även för en person som har studerat i flera års universitet som vis så är det här för svårt att förstå. ንጥበበኛታት ናይዛ ምድሪ ምስጢር እዩ። För de som är världens visa, det här är mysterium för dem. ምኽንያቱ ነዚ ምስጢር እዚ ንኽትርዳእ ምስጢራዊ ዝኾነ ኣንደርስታንዲንግ፣ ማለት ናብዚ ምስጢር እዚ ዘእቱ መንፈሳዊ ዝኾነ ምርዳእ የድልየካ። Och det är för att kunna förstå det här livet så behöver du mysteriskt sett det andliga livet som förklarar det för dig. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ቆሎሴ ምዕራፍ 1 Så i Kolosserbrevet kapitel 1, ካብ ጥቕሲ 26 från vers 26. ማለት እቲ ካብ ዘለኣለም ካብ ውሉድ ወለዶ ተሰዊሩ ዝነበረ ሎሚ ግና ንቅዱሳኑ እተገልጸ ምስጢር፣ ሃብቲ ክብሩ ነዚ ምስጢር እዚ ኣብ ኣህዛብ እንታይ ምዃኑ ከፍልጦም ንዝደለዮም ንሱ እውን ክርስቶስ ኣባኻትኩም ተስፋ ክብሪ ኢልዎ። Och det står: Det hemlighet som genom tider och släktled varit dolt, men nu har uppenbarats för hans heliga. För dem vill Gud göra känt vilken rikedom på härlighet hedningarna har i denna hemlighet, Kristus i er, härlighetens hopp. ዋው፣ ርኢኹም፣ ክርስቶስ ኣባና ህይወትና ምዃኑስ እዚ ነገር እዚስ ንዘመናት ምስጢር እዩ ነይሩ። Ser att Kristus i oss, att han är härlighetens hopp, det har varit dolt i flera generationer. ሕጂ እውን ንቅዱሳን እዩ ተገሊጹ። Men nu har det endast uppenbarats för de heliga. ሕጂ እውን ነቶም መንፈስ ኣምላኽ ዝሓደሮም እዩ ተገሊጹ። Och nu har det blivit uppenbarat för de som har Guds ande i sig. ካልእ ሰብ ከይርድኦ ይኽእል እዩ እዚ ሓቂ እዚ። Det kan vara att de andra inte förstår den här sanningen. ኣብ ምኽንያቱ ነዚ ሓቂ እዚ ክትርዳእ ዝገብር መንፈሳዊ ርድኢት የድልየካ። Och det är för att det som kan göra att du förstår det här behöver du ett andlig förståelse. ስለዚ እግዚኣብሔር ነዚ ካብ ኣእምሮ ዝሓለፈ ህይወት ኣባና ኣእትይዎ ዘሎ ካብ ኣእምሮ ዝሓለፈ ንዕኡ ዘንብር ቋንቋ ከኣ ሂቡና እዩ። Och det är för att det här livet som Gud har gett oss som är över det vanliga livet, som är det andliga livet, så har vi fått ett andligt språk för det också. ስለዚ እዚ ቋንቋ እዚ ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ ነዚ ህይወት ከየቋረጽና ክንነብሮ። Så det här språket är viktigt för att vi ska kunna leva det här livet konstant. That's why ክርስትያናት ኣዚና ብቋንቋ ኣብዚሕና ክንጽሊ ኢምፖርታንት ዝገብሮ። Och det är därför kristna behöver be väldigt mycket i tungomål. ቀዳማይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 14 ጥቕሲ 2። I Första Korinthierbrevet kapitel 14, vers 2. እቲ ብቋንቋ ዝዛረብ ምስጢራት ብመንፈስ ይዛረብ ኣሎ፣ ሓደ እኳ ኣየስተውዕሎን እዩ እሞ ንኣምላኽ እምበር ንሰብ ኣይኮነን ዝዛረብ ዘሎ በል። Det står: Den som talar tungomål talar inte till människor utan till Gud. Ingen förstår honom när han i sin ande talar hemligheter. ርኢኹም፣ ናብ ክርስቶስ ምስ መጻና ሓደ መንፈሳውን ሱፐርናቹራል ዝኾነ ዴስቲኒ ኢና ጀሚርና። Ser ni, när vi kommer till Kristus så har vi börjat en ny väg som är övernaturligt. ስለዚ ነዚ ሓድሽ ጎደና፣ ሓድሽ ጉዕዞ ጀሚርናዮ ዘለና፣ ብትኽክል ንዕኡ ክንነብሮ ዝገብረና ድማ ሓድሽ ቋንቋ ኸኣ ተዋሂብና ኢና። Och det som kommer ge oss möjligheten att kunna leva det här nya livet vi har fått, det är det nya språket också. That's why ብቋንቋታት ክንዛረብ ከለና ነዚ ክንነብሮ ዘለና ህይወት ብኣፍና ክንንበዮ ኢና ንጅምር። Och det är därför när vi talar i tungotal så det vi gör är att vi profeterar ut det liv som vi behöver leva fram. ክግለጸልና እዩ ዝጅምር። Saker och ting börjar uppenbaras fram. ናብ ርድኢትና ክመጽእ እዩ ዝጅምር። Det börjar komma till vår förståelse. ስለዚ ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ። ክርስትያናት ኮይንና ብቋንቋታት ደይንጽሊ እንድሕር ኮይንና ነቲ ክንነብሮ ዝተሓንጸጸልና ጎደና ክንነብሮ ብትኽክል ኣይንኽእልን ኢና። Och det är därför för kristna är det väldigt viktigt att tala det språk som man har fått, för när man inte gör det så kan det bli att man inte uppfyller den väg som har blivit förberett för en. ብዙሓት ሰባት ብቋንቋ ምዝራብ ሸለል ድብልዎ ኣለዉ። Det finns många som undviker att tala det här i tungotal. That's why ኖርማል ተራ ናብራ ነቢሮም እዮም ዝሓልፉ። Och det är därför de lever vanligt liv så som där ute. ማለት ነቲ ኣምላኽ ክትነብሮ ዘዳለወልካ ብትኽክል ክነብሮ ይደሊ እየ ትብል እንድሕር ኮንካ፣ ካብቲ ሓደ ንዕኡ ብትኽክል ዘንብር እዚ ቋንቋ እዚ እዩ። Så om du vill verkligen leva det liv som Gud har förberett för dig och du vill det, så behöver du använda den här vägen och det är tala i tungotal. እዚ ናይ ክርስቶስ ህይወት ብኣና ምግላጹ ክበዝሕ ንደሊ እንድሕር ኮይንና፣ እዚ ቋንቋ እዚ ምጥቃም የድልየና። Om vi vill att Guds uppenbarelse ska växa i våra liv så behöver vi använda det här språket. ስለዚ ካብ ሎሚ ፍሉይ ታይም ብቋንቋታት ትጽልይሉ ክህልወኩም ኣለኩም። Så från idag framöver så behöver ni ha en tid där ni specifikt ber i tungotal. ጃስት ብቋንቋታት ጥራሕ ንኽትጽልዩ ግዜ ፍለዩ። Så avskilj tid endast för att där ni ska be i tungotal. ሽዑ ናይ እግዚኣብሔር መንፈስ ብጣዕሚ ንህይወትኩም ከገርመኩም ክጅምር እዩ። Då kommer ni väl se det effektivt det Guds ande kommer göra i era liv. በቃ ካብ ኖርማል ተፈጥሮኣዊ ኣእምሮ ዝሓለፈ ርድኢትን ምግላጽን ኣይድያን ክፈስስ ክጅምር እዩ ውሽጥኹም። Då kommer övernaturliga saker som utgår det vanliga tankesätt flöda i er inre. ክርስቶስ ኣባኹም ህይወትኩም እዩ። Kristus i er är ert liv. እዚ ምስጢራዊ ቋንቋ ብቋንቋታት ምጽላይ ድማ መንበሪ እዩ። Och det här hemliga språket, tungotal, är ert vardagliga liv som ni behöver i det andliga. ስለዚ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ብቋንቋ ጸልዩ። I kyrkan, be i tungotal. ኣብ ገዛኹም ብቋንቋ ጸልዩ። Hemma hos er, be i tungotal. ኣብዚሕኩም ጸልዩ። Be det mycket. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም። Guds frid.